Di video yang pertama ini kelihatan ada beberapa guru yang sedang rapat. Tiba-tiba, wow, terdengar suara cewek nyanyi men. Padahal di situ tidak ada cewek yang sedang megang mic. So, ini diambil di sekolahan Semarang men. Gue nggak tahu Semarang mana tepatnya. Yang jelas video ini diambil di sekolahan Semarang men. So, kalian bisa tonton videonya. Dan karena ini suara bukan penampakan, kalian bisa besarin volumenya. Dan gue akan coba untuk berusaha untuk membesarin suaranya juga. So, silahkan tonton videonya. Sesi tanya jawab. Di sini saya akan membuka dua termin dengan 4 penanya. Itu saya sedang sendirian di luar. Saya sedang sendirian di luar. Saya sedang sendirian di luar. Nah, ketika itu saya sedang sendirian di ruangan dan tiba-tiba ada seorang wanita cantik menghampiri saya. Nah, kemudian dia ya, kaitan dengan itu saya sebenarnya tidak berniat untuk korupsi. Jadi dengan itu kemudian bercerita ya tentang rekan saya Bang Samad itu sekarang menjadi ketua KPK. Bang Samad itu diprotes oleh dosennya. Ada caranya. Ada caranya. Ada caranya. Ada bagus baik. Iya, benar-benar dan silakan. Oke, di video kedua ini gue ambil di salah satu channel yang bernama Hackman. Dan bagi kalian yang pengen melihat video aslinya atau video originalnya, kalian bisa klik link yang ada di bawah ya, silahkan klik yang di bawah. Dan bagi kalian yang pengen merinding bareng gua di video ini, langsung aja kita tonton videonya pas paling serem. Di sini kelihatan ada suara yang kayak seperti wanita gitu lah, suaranya kayak hahaha gitu. Coba kalian bisa tonton videonya, langsung aja. Ini dia yang jelas, yang suaramu yang jelas, biar kita tahu gitu jelas ya, dan nggak jelasnya gimana. Oke, ini Via yang sebelumnya yang jelas ya. Yang sebelumnya ya, nih aku play ya. Nggak usah full deh, nggak usah full. Kita pengen tahu jelasnya kayak gimana aja. Oh, iya sendirian, tapi ini aku lagi ke Ungaran bentar ngambil apa kunci serep Vespa-nya. Oke. Nah, sejelas itu ya, sejelas itu loh. Sekarang kita play di bagian yang katanya ada suara ceweknya. Agak deg-degan, pin gue. Oh iya, suaranya ngendep. Wah kenter sih. Benar, aku kalau nggak salah tadi dengarnya hahaha gitu. Kayak semacam itu bukan? Atau kata-kata? Hampir kayak orang ketawa, tapi Kayak orang di ketawa. situ setelah aku play ulang pakai headset, Vin, aku dengerin jelas pakai headset waktu itu. Lebih ke kayak suara cewek nyapa, Vin. Nyapa. Coba Sekali lagi ya. Nih, aku deketin ke mic.
Iya, soalnya tiba-tiba nyendep gitu soalnya. orangnya gitu. Oke. Halo kakak. Rin. Ntar kamunya kabur. Ntar kamunya gitu. Oke. Halo kakak. Halo kakak. Halo kakak. Halo kakak. Oke, video yang terakhir ini adalah video gue sendiri, man. Video dari channel gue sendiri, yaitu itu tuh pas gue lagi uji nyali di sebuah pasar, men. Nah, pasar itu sebenarnya tuh masih dipakai, men. Masih dipakai untuk biasalah pasar gitu. Dan kalau malam tuh bener-bener gelap banget, man. Tidak ada cahaya apapun. So, buat kalian mau tonton videonya, buruan cek linknya ada di bawah, cek bersih. Jangan lupa untuk tonton juga videonya yang kedua tadi dari channel Hak, linknya juga ada di bawah. Silakan guys, sekarang kita akan tonton videonya yang ini tuh ya, kalian bisa tonton videonya lah. Video yang ini dari channel gue langsung lagi, bukan dari channel lain. So, bila tonton videonya berikut ini.